Kethezie khakeshü se di puo careko nu lelie, puo ketshe, mu ketshe se di puo kiluo nu, puo thezielie mu puo za tshelie. Jihovae vi tsü la, puo kekhrie kechachie baya, mu puo kedietho thephu peteko gei zotuo si. Teiso kevi puo ngu laliete. Niepuue japie uko tsüshü di, uko bu nu puotei kevi hakemhiekecü puo nu rei la vor, khukhrie di puo rüsuo laliekevi la kethezie khapie kerükrietho Niepuu tsüshüyawe. We kepelemia la, teiso kesa ha u la theja kezhatho puo. Kemerü ngu salie, thepfu salie, sidi uko keze kepekro la vo khe. Niepuu rüsuotuo di, uko tsiedo puo kerüsuoki nu vorkelie pete, mu online nunu keze kepekro keba pete, Jisu Khrista za nu kelushüya, mu zekelie chüyawe. Tsiedo, uko kerüsuo kehou hau nu, a kehou tashütuo. Süsie uko kepethau Eno Phelophelie Kesiezie, chazou dieliekevi huo donu krütau bu Niepuu die se vor kezashütuo. Süsie tsiedo, baza nu uko ta ze kerüsuo nu lerkeshüpfü, Eli Avinuo Sorhie, puo pezie. Tsie, zhapu hako bu kether di share puotei selietuo. Kethodie kephrü, Enoli Kikrulhounuo Sekhose. Süsie nu, uko la theja chashüketuo, Eno Khotuo Rhicha, Associate Pastor. Puo bu kecha chükecü teiki mha kengukelieko la rei theja chashütuo. Süsie kepesikecü tei puo khapie, uko krüde kehou krütau, Eno Vipralhou Kesiezie tsüshütuo. Süsie nu kepesikecü tei khapie, kehou kethupfü Enoli Sürhovinuo tsüshütuo. Tsie zhapu hako bu kether di share puotei selietuo. A cie phrüshüketuo liro, Mhasidie thuthe 11, khusükhu 23 nunu 31. Mhasidie thuthe 11, khusükhu 23 nunu 31 ketso phrüshütuo. Kemiathomia mengue mha kevi rübei pie puo thela chüya, derei kelhiecümia kemerüu we nupfhü nu yie zo. Mha methuo se mia tsü mia zayakezhamia nyi miemielieya, mephruo mevuo kemomia mhadzü miemietatuo. Themia mephruo mevuokecüu chü penyishütuo, mu dzü pie mia ketsüu dzü ngutuo. Telha rüve khapie kebamia mia puo rüsetuo, derei sü zieshüyakezhamia theja ngulietuo. Mha kevi kechü nu kesürheimia mia nei pfülieya, derei mia nei chüketuo kepfhümia kesuo ngutaya. Kinyi peleyakezhamia rüveitatuo, derei kemiathomia sinyü kepezo tuoi krolietuo. Kikru bie kevükezhamia teikhrie kawetuo, mu mhasi kemomia kesimia kituo chütuo. Kemiatho sie kerhei bo zo, derei mia kemvü kechüu we kerhei chü setaya. Kemiatho zakhra kijü nunu ngulie ro, kerüzhüko mu kephouma we kiüdi motuo ga. Hau Niepuu die. Kecha chülietuo. Tei pesotho gei keba, kekhrie kemesa Niepuu. Kekuotho, kevitho, kemesatho, hieko kelakelieu. No themia pethe pelhoushü, themia pie n keneitho chü, themia pie n kekhrietho chü. Sidi n nuopfüliu zo shierei, khrie mo zo di, khapie themia tsü lashü. Sidi puo bu nu, hieko la siashü, sidi hieko kelakelieu chü di, thie hieko sü pelekeliemia, sü pie hieko vie chükeliemia, thie keze di, thechü kekreikecü nu, thechü luki haki nu, keze di n kerüsuo nu kepekro bawe. Hieko rei, no hieko kelakelieu kecü pele di, no hieko Niepuu kecü pele di, hieko puotei hau nu, no rüsuokezhüu kecü hieko rükra kesa di, puotei hanu ha hieko n rüsuo bawe. Sükemhie di, thie hieko zanuo ki, hieko kepenuotho, Burmamia, thie kepelemia kekra seyie hanu ba mu, mia huoyo keba donu, Niepuu, no süko ha zo shierei, khruoshücie, tsie puotei kere puo, uko ze kese ba. Derei si zo shierei, n pelekeliemiako, no süko sü rüguo ze ba zotuo, mu uko bu n geinu thepfu ba zolieketuo, no uko khruoshükelie chücie. Siro sünu zo kemo, thie thechü luki haki, thepe theru hauha la nu, themia kekra, thepe la nu, kemezhie, thenu tsopfü kezhü tei, sikecü puo nu, thie kijü we, sikecü tei puo nu ba we. Niepuu, themia kekra hako ha la nu, kemezhie zhü we, derei si zo shierei, no hako nu zo shierei, n pelekeliemiako, n nuonuo di kelieketamiako, no süko ha rüguo ze ba zotuo. Süko ha bu n pele di nu, n geinu thepfu di nu, kijü hau nu, chüzie süu ha pie kezhau chü mo di, khunhie puo n ze di zayie chü di diketuo süko sü, lepie u nou mvü di, teigei dze rükra le di nu, u nou mvü ba zoliekevi, no kepelemia thechü luki haki, thie teisozha ha zo shierei, kepelemiako khruoshü, u nou chü kemezhie shü, sidi u bu nu u kepeleu nu, u nei ba zokelie, no khruoshükelie chücie. A Niepuu siro, hieko tsiedo, vor di thechü hanu keze di, n kerüsuo nu kepekrokelie nu, Niepuu, n zapu chüshütuo di, huomia sier di hanu tha di, n zapu chüshüketuo la, u kese, u dodzüpfü vor di nu, n zapu chüshü thate, no süko khruoshükebako la, n pezie we. Cierei, Niepuu n zapu chüshütuo di nu, u dodzü se keba süko ha, no khruoshükelie chücie. Kehou tashükethapfü shierei, siro, Niepuu n die pie, hieko rüchüshütuo kecü, no kepethau, veluo pfhelie zo shierei, puo khruoshü di nu, puo bu thie, no puo rüchükeshü, nunyü süha se vor di nu, tsiedo puotei hau nu, n rüsuokeba khe, rüchüshüketuo la, no puo khruoshü di, puo bu puo kese puo dodzü pfülie di, vor tha ru, no puo khruoshükelie chücie, n die rei phrüshüte, siro tsali nu rei, zhapu chüshüketuo la, u dodzü se tha. Baza nu rei hieko tashü tha. Haidi puorhi kekreikecü nunu, n zhapu nu, Niepuu u dodzü se vorkeba pete, no süko ha khruoshü di, hieko zhapu hako ha bu, n mhodzü nu puo re kethengu puo, n bu lieliekeshü zhapu puo chü thienyü. Siro Niepuu, n nuonuoko mia kekra, tsiedo ler di, ki hau nunu, keze kepekro di, n rüsuo ba we, no n nuonuo hako ha rei, khruoshükelie chücie, hieko rüsuoko mho gei, no jashükelie chücie, huomia, kenei, kethezie, süko sü se di nu, vor di n rüsuo ba. Huomia, Niepuu, u pie kere hurei se ler di nu, Niepuu n ze kerüchü ba mo kishi, no süko kecha rei, rünyüshükelie chücie. Mia kekra, tsiedo vor di, thechü hanunu, hieko keze di kepekrolie mo we, ketiekinunu, huomia, kepekro ba, huomia, Niepuu, u mhatho, mhachüko nu, thechü luke haki tuo di nu, n kerüsuo nu, kepekro ba mecie, no süko ha rei, khruoshükelie chücie. A Niepuu siro vor di n rüsuokelie ha ze di nu, no japie n nuonuoko tsüshüyakecü, mhaphruo mhazako pete n kinu voryakecü, süha rükra di nu, u nei di nu, n thezie shütuo di nu, mha huoyo se vor di, mha vie bu nu kenguliete, no japie süko mho gei shüshükelie chücie. Niepuu, no n die nunu rei, se di hieko tarhoshü ru, hieko khakeshü, hieko rha sü nunu, medzüpie, no japie hieko tsülaketuo süha rei pushü ru, ne kete lalie, keshü lalie, chuzie di nu, no ja lashüketuo süha pu ru, hieko bu n theja süko sü, rükra di hieko nei di nu, hieko kelhou nu, kethezie kelhou süha se di nu, lhousi mimie kecü kelhou süha chü phrekelie chücie. Hieko mhathochie puorhi kekreikecü chüpie kebako, hieko keze di kepekro voketuo hako ha pete rei se di n pele shü di Jisu a rhakelie za nu chashüya we. Amen. Therie nu, U kelakelieu Jisu Khrista za se, Kepenuopfü pele puo tshe puo rhushü, puo thezie shünyü puo rüsuonyü di vor bakelie pete kelushüyawe. Ndunhie, April zha 15 nhie, nko krüde kehou kehou, mha kekra kepu mu mha kehou la morokesuo mha kemeyie kekra rei pepilie. Mu süko donu mha pepikelie, mha tsa puo pie kehou mechü pesishü tsevituolie di krüde kehoue kepushü mu sü medzi di a cie puotei keduo puo se di ndunhie mha pepikelie, mhatsa kemeyie puo pie kezashünyü. Nko teicie 1878, 79 tsü teiki zü Americamia missionarymiako dieliekeviu se di vor di uko kijü nu mhachü sedete. Vor keriethomiako liro C.D. King, Reverend C.D. King süsie Reverend Rivenburg, mu puo kimia Hattie nieko sükemhie di Americamia missionaries kekreikecüko vor di uko donu mhachü. Hateiki ha u Nagamia khunuo kemhie di lhoutuo, Ukepenuopfü dze si mo, kelakelie chau si mo. Mu sidi uko u dzüzi, u dzüku michie mu thenu kerü kelakelie cha hauha si moketuo teiu nu Americamia missionarieskoe dieliekeviu, Jisu Khristae u kelakelieu zo, kijü rhakelieu, kijü kelakelieu kecü dieliekeviu se vor di nko ki zapu chüshü. Mu sükemhie di uko Americamia missionariesko dieliekevi se vor di uko tsükeshü hau geinu, u krü pfutsanuoko dieliekevi hau pielie, lielie, pelelie, lielie mu hau keyie se vor di thie uko kelhou ketso, uko bu theja hau se di keyie vorzhü. Thie Nagamia seyie, za 100 donu za 90 kezie Khrista kepelemiate. Mu thie uko, thie u kemerü, u siedze, u kenei, u nou kemvü, u nou kethepfu, Jisu Khrista geinu nei tuoyakezha hakoha, Kepenuopfü kekhrie la, Kepenuopfü mharhü la we derei, Americamia missionariesko dieliekevi se vor di uko tsüshü, se vor di uko zakeshü la we. Thie Americamia kelhou hauha mehoshü liro, u nou mezhie se, u nou tsopfhü se, mu u nou metsa sekecü seyie hakecü puo chü bate. Americamia puo seyieu pesiekelie Kepenuopfü Jihova khrüprei kepele geinu seyie kevi puo pesielie mu sükemhie di teicie kekra Americamia ha kijü pete la theja kepfü seyieu chü di ukoe nu dieliekevi kelakelie die hauha rei khapie kijü pete rei ki rei kezashü. Mu sükemhie di Americamia kisükinyi rei mu siro mhasi mhale rei nei di kijü pete la theja kepfü seyie puo chü di lhou vor. Mu sidi kepelemia nuolhou mia krau chü di seyie kezha kevi theja kepfü seyie puo chü vor. N dzü sie teicieu nu Americamia nuolhou kepelemia nuolhou phrüshükecü nu za 100 nunu uko mia za 47 cuta shi. Mu süsü Americamia history nu uko Christianmia kepele kro majority, mia krau chü ba di mia tsa nu letakecü therietho ta si. Thie kedipuo la di Americamia kepeleu geinu sedelie, seyie hau sedelie, mu si vor di thie kepele kro hau nu ha mia tsau chü lerta zhü ga kecü uko zo shierei uko thuo uko ketso mu thedze hakemhieko ha kepu vokecü nu thie ba hu zo shierei Americamia nanyü puo nu, nanyü puorei u nei krei, nanyü hauha meyiekuo, zakuo, hau medzi morosuo, hau pie u vie chü morosuo kecü uko bu hauha, uko religious, uko preference, uko bu uko nei kedakecü hauha ba mota. Mu sidi nanyü pete rei kimhie zo ketuo zo tsü uko kele hauha parta zhü mu phichümia nuolho hauha tsa mia ta zhü mu nhicumia seyie nu uko nuolho hauha kramia parta zhükecü thie nanyü tsatie, kepele tsatie uko thachü secü ta zhükecü süsü uko dze hauha pu di uko thuo zo shierei uko nu kemezhiekecü süsü chü ba. Americamia uko dze meho vo liro uko thie ba hu zo shierei, seyie kevi puo shi derei uko thuo uko donu mha kere kekra süsü par bata. Mu uko vor di intolerance, violence, süsie racist. Kekramia u chü kekra yieu we, kemehe yieu ki, keti yieu ki, seyie kekreiko ki zakuo kukuo. Mu süla kekramia yieu thuo thie la par di mha kekha morosuokecü, uko religious fundamentalist group haikecüko puo thie par di mha kevü kebu, mu haidi uko donu seyieu pie pere seta zhükecü uko süsü ngu. Ba hurei n zhü sie Americamia president kedakecü teiu nu Joe Biden mu Donald Trump unie ketikecü nu Joe Biden kuolieta derei fundamentalist group puo Trump se kuolieta zo di süsü peje perie pu tuota mu shi vor di uko hauha kepu ci vor di le di Americamia January za 6 nhie uko kehoukeba teiu nu uko Congress Capitol hanu ha kehoukeba teiki uko Trump ya kepieko puo loyalistko ler di uko Capitol hauha u attack chü mu sidi mha pete bie kevü kebu shü mu sidi kijü pete mhodzü Americamia bie kethenga shükecü süsü chü. Mu tsüsie puotei suomimia ci vor di thekhrü metsi, dioba do metsi, u nou pfhü nu yie par mu kekramia u chü kekra yieko ha kemehe yieu, keti yieu, seyie kekreiko vor di uko mhathoko pielieta zhü shi, uko kijü nu vor di uko u rights hako ha pielieta zhü shi di hako ha ngumetsü par di methuo kehou nu misi se par di vo di thechü kekreikecü nu themia pekhri, mia 10 pekhriwa, mia 20 pekhriakecü hauha uko cie meli hauha chü bate. Ndu nhie ki nu rei Indianapolis nu uko mia 8 hai di pekhriwa. Süla ndu kekramia CNN channel nu uko kepu di thie Americamia la mha kemichiethou liro, the greatest threat to our democracy and humanity is willful ignorance. Thie Americamia la themia kekhrie mu democracy, themia ketuo di lhoukecü hauha kemichiethou liro, uthuo, u nunu si mokecü süsü pepilie di mha kekrü chütuo, mha kekrü, mha kesuo hako chüketuo, chütuotakecü hauha kemichiethou Americamia la seyie la kemichiethou takecü süsü pu. Mu willful ignorance hau liro ukoe no, uko, they don't know the truth. Uko ketho rei si mote, and they don't have access to the truth. Mu ketho tsü nunu rei mhachüketuo uko süsü rei letuo mote. Mu süla thie Americamia mha kemichietho uthuo pekaketuo hauha liro willful ignorance hau te we di uko nu kemezhie se ba. Uko Americamia President Joe Biden-e pushükecü thie gun violence se par di, misi se par di, thezo kesuo nunu themia ki methuo kehou nu themia pekhri thorta zhükecü, seyie kekreikecüko ngumetsü vota zhükecü hauha uko la national embarrassment. Seyieu la kijü mhodzü nu thenga kezha thou te le di puo zie dzü se puo nu tso pfhe se di süsü pushü mu hauha epidemic puo kemhie, kechü puo kemhie di uko America nu keyi vota zhükecü süsü pushü. Uko thie kijü nu rei, uko rei mu kijü rei Americamia geinu, nanyü geinu kepele geinu theja kekra ngulie. Derei thie Americamia mha kevi chü vorkecü uko dze uko se hauha khapie kijü bu uko la theja kepfü seyie chü vorzhükecü hakemhie di thachü tecü ta zhü we. Süla ukoe khinhie krüta kehou kepushü di uko Americamia ki dieliekevi hau ngulie, kijü nu rei theja ngulie, kechachie kerhei theja hau rei ngulie. Uko Americamia la kecha chü kemo shie suote le. Uko kechako nu, uko Americamia la cha khe. Mu sidi uko la cha, puotei kevi puo, Kepenuopfü khrüpie uko tsütuo liro, hiekoe nieko ki dieliekeviu kelakelie cha hau ngulie. Süla nieko pezie. Nieko thie hakecü nu vota zhie, nie krü nie puotsa nieko mha keviu hau se vor hieko tsüshü. Mu nieko thie hakecü nu vota zhie, la hieko thie dieliekevi hauha, hieko hau nieko krü nieko puotsa nieko ki nu silie we, tsü hau se la vo di Americamia ki rei pushükecü Kepenuopfü bu cha hau rei khrüpie uko tsücie, hau se rei kecha chütuo kecü, uko hauha krüde kehoue khinhie kepushü. Mu sükemhie di uko zanuo tou Assamese miako, uko thie, uko dze pu vo liro Assamese miako uko mhodzü ba Christianity dieliekevi hau siliete. De thie Assammia, Assameseko Christianity population hauha mehoshü liro krie za nu za se di percent se di hie thenie die, sü kekratho nu percent 4, mia 100 nu mia 4 Christianmia zo, mu kekreiko Hindumia, nanyü kekrei medzikecü seyie shikecü puo chü ba. Uko Assamesemia uko zanuo tou, mu ukoe uko ki phichü mu uko ki mha kekra mha pete nu uko mhodzü rie di lhou. Uko kinu mhasi mhaleko rei ngulie, thelhi theko rei, mu leshü kephrüko zo shierei, mhatho mhachüko zo shierei, mu mhasi, leshü mhasi se vor di u Nagamia tsükeshü zo shierei, uko Assamesemia kinu ngulie kerietho, Americamia missionariesko ze vor di ukoe mha kevi chüshü. Derei uko thie ketso, Assamesemia uko zanuo touko Khrista kepele nu mia 100 nu za 4 derei ba mota liro, uko dieliekevi hau se vo di thechü kekreira, seyie kekreira tsü baya. Mu süla uko Assamesemiako la rei kecha chü mo shi di dieliekevi hau khapie Assamesemia rei tsüshükecü, uko hau khapie uko kecha tsa puo chü khe di uko krüde kehoue nu sü kepushü mu pepilie. Mu sü medzi di sodu uko khise kecha kehou nunu uko se di teisodu Americamia seyieu mu Assamesemia seyieu bu rei Kepenuopfü pele kepele seyie puo chülie. Kepenuopfü theja pfü lakelie seyie puo chülieketuo la, uko Americamia la rei mu Assamesemiako la rei uko kecha chü votuo we kecü sü khapie mechü pesishüya mu, uko sodu kecha kehou nunu sedetatuo, kitiekinu zo shierei, uko kecha kehou kekreikecü nu shierei, Americamia mu Assamesemiako la kecha chü ba khe. Puotei hau la nieko pezie. Jisu Khrista rhakelieu za nu kenei se pete kelhou shüyawe. Kechü zha 15 nhie, Eno Kekuowezo nu di mu Khriezovinuo kemesa kiya chülie, u kehou za nu kenei se unie pesishü mu unie pezie rei va puo sie tha di mechüu pengushücie. Unie we nie pezie. Namsai nu missionary chükeba Eno Vizovolie Khromo phier ba mu kenei se puo pesishüyawe. Kerüsuo kehou teiko la kepesishüya, Cacü May khrü nu kehou kerieu, Phesaku mu Phenu bakemoko kehoutatuo, mu kehou kenieu, Kimhozu kebako kehoutuo. Kehou kerieu ba thepfü di puotie Phesaku mu Phenu bakemoko, mu kehou kenieu ba se ki Kimhozu kebako kehouketuo se pete pesishüyawe. Tithe mu donation khashü bayakezhako la pete pezie mu pete bu nie receiptko meho di pieliecie di nieko ki chashüya siro, tsiedo tithe mu donation khakeshüko vorkezhüu Niepuu za du nu receiptko khashüketuo se pesishüyawe. Zazü kechü zha 24 kecha kehou teiu nu rei kechükenyümia la chaketuo se pesishüya. N zü rei mia kro puo vorlie mu theza rei thupie keyieshü di kecha tei balie. Mu tsiu va rei vorlie kevimiako bu puoteiu le ba di vorlie mu vorlie reta rei theza thushüliekevi se pesishüyawe. Thie kehou kenieu nu Dr. Rukuvilie Sachü, Pastor, Niepuu die se zhapu chüshütuo. Vorkezhü Niepuu zha nhie kehou kerieu nu Enoli Kethosenuo Kire, Associate Pastor, mu kehou kenieu nu Eno Kezhaketuo Belho, Associate Pastor, Niepuu die se zhapu chüshütuo. Kecha tei nu huoniehuo la cha ba mu zapu teiko la cha ba di vor kepekrocie di pete kieshüyawe, nieko pezie. U mese nu share zhapu chükeshü pete pezie we. Uko cie keze di zhapu tsali puo rünyülietuo, mu sü tsiedo zhapu tsali chüshüketuoko, Krolizou Krotho, puotei khapie uko tsüshüya. Süsieu nu tsiedo Niepuu die se uko ze kezashüketuo, kepethau Phelophelie bu puotei selietatuo. Tsali tsüko chüla pie uko keze Niepuu rüsuokecü nu, Niepuu rüsuokelie mhatho chükelie la uko pezie we. A liro chazou dieliekevi huo donu krütau chü ba. Süla tsiedo a die chau liro chazou dieliekevi sü mote. Derei chazou dieliekevi dze keduo puo kehou bu si ba morosuokecü se kepesishütuo. Uko kehou cie lie thenie nu mhachü baya. Vo Karbiko rüna nu, Arunachal nu, süsie kho Khiamniungan rüna Patso nu, süsie Shan rüna Burma nu, süsie Karbi, uko cie vo ba zoko liro Karbi Niethu tsatieko, derei Diphu sie tsatieko liro Karbi Niekrau tsatieko, tsatieko sa. Süsie Burma nu se hu vo zapu chü bakecü zo mo di kepekhro tsatie, Makuri keva tsatie. Tsatie rei uko evangelistmia ba, süla lie thenie ba, mu uko missionary liro mia 14 ba. Mia 14ko donu uko kehou nu tsüphrü zo zhü mia 12 ba. Evangelistmia mia sorou ba mu hako liro khenu kelhouko keza chüshü di uko bu Niepuu dieliekevi se uko ze keza baya. Uko leshüki se meho ba. Voketau doki nu uko phi Lanokso nu leshükiu teicie 25 tsilieketa nyi. Sünu themia mha khapie kekhruokeshü, kechükekhrie rei khashü mu rakako lakh 2 ki kengulie, sidi se di mha kekra mezalie. Uko leshüda ba shelves mu almirah ko rei khrüpie uko tsüshü mu 11 khrüpie uko tsüshükelie chülie. Huomia prisa khakeshüko liro khapie pastormia tsüshücie idi rhie pekreishü süla süko rei khapie tsüshülie. Kephrünuoko bu cithie u tuition fee shu mo di leshü phrülieketuo la uko kehoue thepiu pfhülietuo di kepushü mu sümhie di cie ketso mia 70 kinu prisa vor bate, kephrünuo puo la raka 1800 ikecü. Mu raka lakh 2 sie kenguliete. Huomia rükra mo batuo. Huomia rükra ba zo shierei, u hasie nu khashütuo idi ler la batalie vi. Süla süko petso lashüya. Hieko kho lakh 5 tsolietuo nhie zhü le ba mu 5 tsoliekemo chie, cithie teicieu khro ba zotuo. Derei kho lakh 5 tsolieta zhü sie, ci zor vite ho zü sü kepesiatuo. Mu phi June, July khrü la ha, uko teicie ketou puo phi zhü sü, sikecü khotatuo nhie kecü pele bawe. Chazou lietho, dieliekevi lietho dze tsatie liro tsüko zo. Tsiedo kepushünyü kecüu liro, Ukepenuopfü kishükinyi. Themia la liro raka, kielie, u vienya vierako, mha se di u neiyakezha, u noumeyakezha, thepfumia liro mishi, gari tsüko. Süko liro kijü nu kinyi. Süko liro Ukepenuopfü kinyi mo. Uko süu si kemechü selie nyü, a süla sü pu pechü la se. Ukepenuopfü kinyi ha raka mo, morei kielieko mo. Puo Jisu pukecü, mhuthie mu sülhe bu bie pesuowaliekezha kinyiko kengu hiecie si. Mu kerügumia bu rüle di rügu setaliekevi kinyi süko kengu hiecie. Derei süko bu bie pesuowaliekelho, rüguliekelho kinyiko kenguliecie si ba. Süla Ukepenuopfü kinyie kenguko mote. Derei ngukemo kro puo, uko süko kepu votuo. Tsie teiu nu liro, bahurei kehimia la, raka menhu se ba, mia kekra. Cha du uko kijü pfüthe vorzhiekecü. U kielie, u lie kro puo cü nguya mokecüko rei puo ma ngulie di. Huomia u nou me ba, derei mia kekra die sü dienya rei chü ba. Derei die sü dienya süko donu zo shierei, khrepie kecülie di kezevi laliekecü dielie shi di u nei ba. A sikecü dze puo, nieko bu si banyü. Mia puo, puo zanuo unie lie cü cia mo zü sü therie shi mota. Derei unie thuo therie haituo we idi rhielie. Unie rhiewakecü sie nu, unie rhielie mu sünu gari cha pfüthe vorta, mu rakako rei vorta. Derei süko chüwakecü sie nu, zanuomia therie pu lashü di, therie haile i vokecü nu, mia puoe puo lie feet 200 thepie puo zeu tsüwakecü lie puo nyita. Derei khriethokecü la mu u dieu bu u die chü ba nyükecü la, rakau n thuo pielie, derei therie metsü parketau bu we metsü baliecie, idi puo thela chüwa. U kehoumia sidi, raka pie kecüu chülie, mu kezevi bakecüu pie kezhau chülie liro, zapu kevi seta zo. Jisue puo kijü nu vorkecü ki raka dze puorei kepu bu sie. Puo rüsuoki kitieki ba di mia prisa se vorkecüko meho bakecü ki, kenyimia kekra raka kekra se vor khashükecü puo sü ngu. Süsie samimiapfü puo dapra kenie se vor peteshü shi. Mu puo sü ngukecü ki puo siedzeko ki, hapfü ha khashü kekratho we shi. Jisu la we raka kra mu tsa ikecü nunu kha krashüte mu kha tsashüte ikecü pu ba mo. Derei sami hapfü puo kijü puo tuo shi süko sü puo Ukepenuopfü khrie di khaseshükecü. Puo kinyi kekra tsatie khashüta mo ki shi. Jisu la we süu sü chü, puo süu pie kenyimia chü. Judamiako liro rüsuoki khro ikecü puo teicie kepra khroya shi. Mu khroyakezhau we Jisu siedzeko ki, nieko kepethau we rüsuoki khro khashüya mbe idi shi. Khashüya zo, izü puo pushü di sie, vor di Jisu ki pushü. Mu Jisu rei, Themia bu nu uko le pesuota molieketuo la, uko süu suwa morosuo, cü di khuo telie. Sidi telie kerietho mega shülie ro sünu raka tuotuo. Raka puo süu se vor di uko khrükhrualiecie, sita. Uko sünunu mhapuo lelie vikecüu liro, Jisue raka kekra dze se tuo kecü, uko kinyi keseu Judas rei ba, derei raka kekra kengu se tuokecü rhei nunu pu ba mote. Thie mu thie se morokesuo kralie mota zhü sie, mia khapie u tsü mota zhü sie, khutie nunu zorei se par di tax shükecü süko sü chüte. Abraham liro, Ukepenuopfü japie puo tsükecü, puo kichü kirei rei krathor. Puo suna mu kecie puo ma kereko rei krathor. Mhanyi thor. Puo Ijipt nu cü di lakecü ki zorei Faro mha kekra se puo tsüshü, sidi puo mhanyi se. Thiedzü Ketholeshü kepeteiu nu liro, rakako, sunako, raka chüko, kecie puo ma kereko, u kireiko, u lhatsü lhaleko pie u kinyi, puo kinyi chü vor, mu sidi mhanyi vor. Derei sü Ketholeshü kepeteiu nu, mia kekra süu sü pu di, thie la vor di raka nyikecü, u kielie nyikecü, süko ha Niepuu kinyi we idi süsü rei putaya. Derei Ketholeshü kepeteiu nu liro puo khrü puo zo. Ketho mo. Ketholeshü sidi pu. Sü liro Ibriko 10:1 nu nguliekecü. Siro thezho zowe mha kevi vorketuoko rhei tuo monyü, süko khrü puo zokecü la, idi süsü pu. Bible verse süyo sü rükra ba rei vi. Mha Ketholeshü kewe nu chü vorkecüko, rüsuoko, nanyüko, hakoha pete puo khrü puo zo shie, ketho khrüu zo shie, Jisu Khrista vorketuo khrüu ze mu sü. Süla Jisu Khrista vorkecü teiki, thezho bu puo thela chüte, sidi süsü pu. A thezho bu pekra lho derei nieko bu tsa puo kenie si ba nyükecü liro, thezho ha u pejoya. Derei Ketholeshü nu pukecü, u bu u kephouma silieketuo la thezho khashü. U rüguo pie kepethamia puo mhie di, u rüguo ze vo, ketho silieketuo la, Khrista tsolieketuo la thezho khashü. Süla thezho khakeshü hakoe, u tsie teiu nunu mha puo pie kemezhüshütuo liro X-ray puo mhie, u CT scan nuko mhie, MRI nuko mhie. U khru nu thezie thu bata mha puo kekrü bata liro MRI ko nunu silie. U phieko nu u ru tse tsa bata liro X-ray, CT scan ko nu rhei zhü di silie. Derei sükoe u chü kesorholie mo. U ru tse tsata zhü la X-ray chülieta mo vite ya mo. Süko taru tsü morosuo. Pha menuolie di puotei pfhe ba morosuo. TB nuko ta liro daru nuko tsü morosuo. Süla X-ray nunu vilieya mo, di X-ray nunu kekrü bata ha zü silieya, süla vithor, sü se morosuo. Derei chü kemene seyakezhau we daruko. Mu sükemhie di, thezho, Ketholeshü nu thupie kezhüko we, u bu nu Khrista silieketuo la thupie kezhü. Mu thie we Jisu Khrista silietakecü la, uko menelieketuo, mu theja ngulieketuo, we Ketholeshü Kesa teiu nu, Jisu Khrista ngukemezhie nunu vorte we. Kijü nu keneithoko mehoshü liro, tsie keneitho liro Bezos zü puo, Amazon.com, Amazon se bayakezha. Nko mia kekra ba hurei khriesarüko sü dukan nu vo mo di u ba nunu, mobile nunu, u pfheniko, u vienyako kedada ba di, mia bu se vor u kitie süsü, u paisako bank nunu shüwa, rümekhrote hako pete, thiedzü Amazon sedekeshü. Sü keneitho chü ba. Puo kinyi liro billion dollar 120 zhie ba shi. Derei puo kepelemia mo. Puo puo kimiapfü vawa. Sidi puo kinyi zo shierei za 125 se puo chüshü di, süpfü bu thenu keneithopfü puo chü ba. Di puo pelipfü ze di lhou ba. Puo siasou morei puo ki rei mhanyi tayakezhau liro Elon Musk sikecü puo. Puo thuo rocket chülie di government mhie di satelliteko pie kho teigei süsü bakecü themia puo. Puo gari liro petrol sa mo di electric nunu peta di electric gariko ki rei kukuotakecü, petrol gari, diesel gariko ki rei kukuotakecü. Sizü puo chülie di puo mhanyi mimia khota zhie mu puo nei setalie vi. Kijü nu liro tsie mha keneithoko liro billion 100 bakecüko mha keneitho chü ba. Themia hau liro billion 2000 khotalie vi shie. The first trillionaire in human history. Hako kinyi pie uko keze kemecüshütuo zü shie, tsie Elon Musk nuko kinyi ha, Nagaland government teicie 20 peta volietuo. Teicie 30 petalietuo. Sikecü themia. Ho ha rei, a pu ba zü mhie di, puo kimia seu nu bate cie. Mu tsie ba zü pfü rei za kedipuo ba di shi, izü nu ba zolie vi. India nu keneitho liro Mukesh Ambani, ciki puo dze meyie se ba, bomb se vo puo tsare ki bakezhü la nu. Puo therhu merhi rüsuoyakezha puo. A hadzü va puo, teicie se vo Bombay nu ba, a kikru ze vo di. Mu a ki ba, kinie se bayakezhau liro, Mukesh Ambani unie tsare kepetsu tuo, kerüchie tuo di baya. Süsa kinie la ki puo se vo zü, vo Mukesh Ambani ki nguya. Mu puo tsare nu zorei, therhu merhi, tsokie kechakezhü zü. Tso kemerie zü puo tsare, puo kicie nu, puo kikha merhi chü baya. India nu sü themia mha keneitho. Kijü nu keneitho kerüko donu mia puo chü ba puo. Hakoha raka neithor. Ukepenuopfü kinie raka we zü sie hakoha bu we kra bate. Derei raka mokecü la nu. Ukepenuopfü kinie süki kho mu süki rükriekecü uko ngulie. Korintianko kenieu 8:9 nu haidi thupie ba. Niekoe u Niepuu Jisu Khrista mia ngumezhie phikecü sikecü la, puo mhanyi phie rei, nie la puo mha kejümia chü sidi, puo mhajükeshü la nie chü penyishü. Kepethamia kro puo hauha pu di, Jisue puo chüpie ketsopfhümia puo chüshü zü, nieko bu mhanyilieketuo la idi raka rhi nunu puteta shi, derei si puo. Jisue puo chü pejü, puo mha kejümia puo chüte ikecü, teigei raka ba se di süko khawa di vorkecü, sunako ba se di khawa di vorkecü sü pu ba mo. Derei puo vorkecü teiki mha kejümia puo chüketa sü, Kephoumamia puo, puo kephouma chü mo, derei puo bu kephoumamia mhieta. Ketholeshü nu pukecü, puo bu kephoumamiau chü di krus gei pfü. Derei puo mhajükeshü süu süla nu, nieko bu mha nyilie we si. Uko thie kenyimia phre. Uthuo si mo baya, derei kenyimia phre. Kijü nu kinyi nunu leshü zo shierei, vi sürho di vor hai bakecü ha, kijü nu kenyithomia zo. A kephrünuomiako ki, kijü nu kenyitho uko donu ba mu supuo shi nieko pushü ga liro uko lelie motaya. Lakipuo, a shi partaya uko rei, a nei chünyü di, no shitaya. Derei si ba di a uko ki pukecü liro, kenyitho sü nko mia puopuo kecü zo. Nieko mhi kediki nu zelie vi a? Bill Gates mha kenyitho chü ba süteiki süla, Bill Gates kinyi billion 60 bakecüko se vor di, nieko mhi khrütuota ro, nieko mhi zetuo mo lha ro, ze lho. Di, nieko mhi zelieta zo shie sü, gari nieko kenei tekhrülie vi, kielie kemerie chülie vi, teisonhie rüka crore papa, rei papa tsolie lho, nieko kinyi süzie ba. Sü mehou mo me ro. Sürei u nei zo derei u mhiu u nei kuo, di silie ba. Süla, mha ngu ba, mha pfhesi ba, mha tsülie ba, mha resi ba. U kekhriemia si ba, Niepuu zapu chülie vi ba, kinyi süki kezha ba mo, mha kekrei mehou sa morovi. Kinyi nu pu bakecü ki raka dze ha pu pevi ba mo mokecü chü. Timothi 6, kerieu 6:10 nu pukecü. Kekreilamonyü süki raka kemehoue mha kesuo pete bou zo. Huomia sü mehou mengu di u kepele rei va zopfü tuote. Sidi nousuo kekrapie u ze pechüpfü tuote. Raka kemehou ha, mha kesuo pete bou zo shie. Uko die nu sidi thu ba, mu Ketholeshü version kekra nu sidi thu ba. Derei version huo nu pukecü liro, raka kemehoue mha kesuo pete bo puo, sü raka rei zo mo mu sü mha kesuo pete. Derei uko kelhou nunu meho ba zü, tsie teiu nu meho bakecü liro, mha kesuo, corruption nu shi, diesü dienya shi, i bakecüko ha pete mha kemehou nunu zo. Mu mha kemehou süko sü liro, süko la nu mha kesuo pete pepfüshü bakecü. Süla nu hauha raka se di Niepuu zapu chülie vi. Uko rei raka kengulie di kecha chüya. Derei hau mehou di hau pie mha kezhatho chüwa hiecie, siba. Uko kehou nu audit voketau, krüde kehou nu meho vokecü, tithe mu donation liro uko rhiepie keba zie nguliete. Mu kehou phichü baketakecü za shi tuo. Derei vor kehou di pisa petepie, teiki ha mha bu nu shü bakecü liro, rhie ba pie bakecü deketuo la kholie mote. Süla themia vor kehou petsa rei bate, derei vor bakecüko tsünu petekecü rei pete pekra sa sü ro, süsü uko kehou la vituo. Uko Niepuu kekhrie nu, uko budget chü morokesuoko pete chülie di, raka lakh 6 lilie. Derei lakh 6ko se liethoko kezha ketou puo derei mo. Süla uko cithie kepele nunu tala di, pisa kengu di sila votuo. Uko raka vorkecü se mhachülie ba. Derei mehou di donate chükecü tsü sü kehou va zhü mo, mu uko tsü chü mo, mu tsü puotou zo. Raka mehouta liro, mha pete kekrü voteya. Mhanyi nyükecümia, mha mehouyakezhamia kedipuo la, mha mehou baya, mhanyi nyü baya. U rei jütsopfhü di vorkecü, methakecümia, jütsopfhü la sanyü mo di, security puo ba nyü di, nyilieta liro, nyilie zhü shie nyi la nyünyükecü sü bate. Huomia liro, mhanyilie di, u nei u nyüko chünyükecü. Huomia liro, thetshe therhu rei ngulieketuo, süla kishükinyi pfhüya. Mu mia kekra rei, u kenei, u nou kerü, u nou kemvü pu balieketuo la, kishükinyi pfhüya. Derei, kijü nu kishükinyi nunu süko pfhüyakezha puo thela nyi. Mu Ketholeshü nu pu bakecü kemhie di, sülhe chü pejatuo. Mhuthieta di selie suotatuo. Kerügumia bu vor di rügulie di jütatuo. Derei uko kinyi ketho we kijü puo ga liro, a vor di Romko 8 nunu kepushünyü ba. Romko 8:17. Siro we puo nuonuota ro, puo kayieko reita zo. Ukepenuopfü kayieko mu Khrista ze karheko zo. We puo ze kemezhielie ro, puo ze zayie chü phretuo. Uko kinyimia phrete. Ukepenuopfü kinyi pie u kinyi chülieketa. Süu sü liro, puo nuonuo chüte. Mu Jisu rei Ukepenuopfü nuo kecü la, puo mha kekra we tuo ba. Mu süko uko ze keza di, uko bu vie rhe chütuo shie. Mu süu sü kechachie kerhei khapie uko tsüshü zhü, süki keza kijü puo ba sa ga. Mu puo nuo chüta, mu puo kayiemia chüta liro, Ukepenuopfü nuonuo chüta liro, Khrista pie u kikru nu mia puo chülieta liro, kenei vortatuo, nune vortuo, u nei lhe mokecü vortatuo, mia ngumechükecüko jütatuo, mia vie mehoukecüko u geinu rülhetatuo. Sita ro sü keneithomia ta zo. Kijü nu keneithomiako rei sü pfhüya. Kechachie rhei nyü bakecü, kechachie khriesarü ba nyükecü, keneithomiako sü mehou baya. Khrista geinu sü ngulie vi. Niepuu bu japie peteko tsülie chülie. Tsiedo Niepuu kerüsuo nu, u mese nu zhapu chükeshü pete pezie we. Niepuu bu japie uko pete tsükelieu chü thie nyü. Uko keze thela nu mechü kecha chülie nyü. Kethezie pie Niepuu tsüshücie. Keze di zhapu chükelieko la, theja ngukelieko la, kethezie pie Niepuu tsüshü. Süsie uko Niepuu ze kedipuo se kerüchü nyü di vor ba shikecü süko ha rei pie Niepuu ze kezalie. Tsiedo zhapu nunu u rüchükelieko la kethezie khashü mu süla rei keze kecha chükhie. Puotei rei phi bate, uko Niepuue uko khrie uko ngumezhie di puotei kereko nu uko rügo vorshü. Cierei puoteiu we kreisekecü puo nu uko lhou ba. Niepuu bu nu uko khroshü, uko bu nu puotei kehoupuo nu zo shierei, puo zhapumia kevimia chü di lhoushülieketuo la, uko rei, uko thuo uko khapie Niepuu tsüshükhie. Pete keze mechü kecha chülietuo mu. Kekhrie puo Jihova, n pezie mu n za tshetho we. Niepuu no tsiedo puotei kevi hau rei ha khapie hieko tsüshü di nu, hieko bu nu chü mhie zo di n ze kekrotho zhapu chülie theja ngukelieko la n pezie we. A Niepuu, u mese nu zhapu chükeshü kemhie, hieko bu nu vorketuo teisozhako nu zo shierei, hie nei shie di n zhapu nu kere di n lie chükecü chücie. A Niepuu, hieko tsiedo mhodzü nu vorkecü, hieko mengukecü la, n geinu theja mengukecü la, hieko huomia hieko pie mesi di vor batuo, huomia u kenei rei tupfü di vor, Niepuu n ze kekrotho ba. Niepuu no tsiedo hieko mengu sikecü la, sükoha pete nu Niepuu no japie hieko tsüshü, hieko khro sashücie. Hieko Niepuu a Jihova thie kijü nu kelhou, kechükinyi, kekinyiko, kengupie hieko vie chükecü hieko nei baya. Sürübei zo kemo, hieko bu nu thie Niepuu, sü mo di, thie ruopfü ketsatie, hieko kinyi kengukeliemia chü di, thie Niepuu no japie hieko ketsü, hieko kelhou nu hauha se di, n thezie mu, sükoha pie hieko kinyi kezhatho chü di, n la nu lhoushülieketuo hieko khroshücie. A Niepuu a Jihova, no tsie puoteiu hau nu zo shierei, hieko khrie hieko ngumezhie di, puotei kere pete nu hieko rüguo vorshü, hako la kethezie khapie n tsüshüya. Tsie hieko mhodzü kezhü tei hako hanu, n medo kemhiekecü nu Niepuu no hieko khro sashücie. Hieko bu nu Niepuu kemediekecü nu lhouta mo di nu, thie Niepuu kepelemia, n geinu kethepfu ngulieyakezha, kemerü ngulieyakezha, sünunu Niepuu hieko lhoushülieketuo hieko khroshücie. A Niepuu a Jihova, no hieko bu nu michie di hieko kepepfü bata monyü, puotei kereko nu zo shierei, Niepuu kepelemia kelhou lhoushü di nu, zhapu chü, Niepuu hieko kelhou hau se, mia chü kethepfu, mu n zhapu chü pezhalieketuo hieko khro phreshücie. No ler hieko donu ba di hieko khroshü, mu zhapu peteko nu Niepuu no japie hieko ketsü la n pezie. Hieko cie di n thejako se di tuo hieko cha hieko thetse nu la votuo. N kekhrie ngukemezhie bu nu, hieko pete ze tuokelie chücie di, hie kelakelie Jisu Khrista za nu chashüya we.